Биһиги презентациябытын бүгүн саҕалыаҕа биһиги олох сулуспут, күүстээх лидербыт, биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар киһи. Олох чаҕылыччы бары өттүнэн барытынан олох биһи киниэхэ тардыһабыт сөп. Кини биһиэхэ олох маннык Наша тыллары Бааһа күүстээх олох вообще уонна туох туохтан да иҥнибэт. Наһаа маннык туохтаах дьоҥҥо үтүөнү оҥороруттан кини дьоллонор, ол дьоннор киниттэн үчүгэй посыл ыланнар кининэн тула өттө барыта дьол, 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 дьол сылдьаайа. Бу барыта Global Trend компанияҕа кэлэн уларыйда олоҕо, бэйэтэ уларыйда, барыта наһаа үчүгэй дьоннору тула муста, барыта биһи киниэхэ махтанабыт, таптыыбыт. Көрсүҥ Даймонд директор Фатима Степанова! Ким туһунан кэпсиирий диэн атын Что без меня было? Индимира. Фатима Степанова Бэйэм Верхоянскай көттөхпүн. Көттөхпүн. Манна куоракка кэллээн бу олохсуйбутум 2010 сылтан Ол атаҕас буолла уже 10 буоллаҕа диэри. Аан бастаан бу манна куоракка кэлэрбэр мин наһаа улахан маннык туох үтүөһэ дьэргэлэммин этэ. Финансовай упадокка улахан туох киллэрдэ долгу ямаҕа иһин курдук сэ. Этэ ыарахан баай балаһыанньаҕа кирэһэлчибиттим, ыарахан баай сыллар этэ, миэхэ 2010 сылларга Бу манна Дьокуускайга кэлэммин, дьэ үлэ көрдөнөөһүн бөҕө булдум син. Ол ыччаммын эрэн ичи үлэ булдум бэйэм исписээлиспинэн, бэйэм специальнай учуутал үөрэхтээхпин, информатика, инньэ гынан Центр дистанционного образования детей инвалидов диэн баар. Ол онно үлэлээбитим бастакытын син. Ол гынан баран ол онно үлэлиирбэр ханна үт баҕсырытан дьиэтэ. Үт баҕсырытан дьэ ханнастаатым. Биллэн турар, ол хаччын туох эрэ билбэт оҕолоро. Дьиэм суох, съемнаан олоробун, квартираны оҕолор иккин студеннар, бэйэм үчүгэй хамнастаах үлэм суох, хайаабыт оҥорбут хаччым барыталлар билэн турар арендалар бара турар, аспар, оҕолорбор инньэ гынан толкуйдаабытым онно Бу тэрилтэҕэ мин үлэлээтэхпинэ, хаһан да хаһан баран дьиэбин кыһын оҕорбут диэн. Тоҕо диэтэххэ, оччолорго мин уже бион сааһыма охтуга хабыр Бион уже уже тёдам тахсан. Хайа бу бион саас бардыллы, неужели бэйэ дьиэ булуммат диэн уже не ханаан ыксаан кэлбитим. Ынырык ыксаллаах моментар буолбуттара, ол иһин толкуйдуотум. Тэрилтэҕэ үлэлээтэхпинэ мин хайдах даҕаны дьиэҕэ дьиэ ылынар бэйэбэр бэйэм семьяҕа бэйэбэр дьиэм масса буолбут. Күн баҕастайын чахамаспын дылыкпын эбэтте. Бар арендаҕа бара турар дии. Ол иһин толкуйдуур этим сетевой бизнестэргэрэ арааһа кырдьык кыра хаччыны вложи гынаммын, онно наһаа күүскэ үлэлээммин, командаттаммын, үчүгэй дохуокка тахсаммын, баҕар дьиэлэниэм диэн шанс миэхэ ол эрэ баар этэ. Уонна вообще ханнык да шанс суох тоҕо диэтэххэ, хаччы буолтула бизнестыкпын наһаа баҕарабын эмиэ просто бизнестыкпын баҕарабын гынан баран вложи гына баран миллион хаччылара буолтулахтара дии хантан. Инньэ гынан сетевой компаниялара кэлиэн киирэн бар. Аан бастакы компаниям Сибирское здоровье диэн этэ. Истибиккин? Дьэ, ол это была моя первая любовь диэн курдук. Онно бастаан дьүлэ диэн Билэн тураха таҥаҥа паппын, оччолорго инде олохман мыһаҥа диэн үөрэн хатыыччарын буолан мыһа таҥ кэпсээбэппин, хаамай бүтэһиккэ ол дьигэ ким эрэ миигин замети гымматыннар эрэ диэн ампады саха саха боробун. Хатаҥаҥа баппын туу да кэпсээт дьон үөрэн хатыыбын ону тахса-тахса дьэ маннык спикердэр выступайдыыллар, уже үчүгэй дохуокка тахсыбыт дьоннору көрө-көрө ымсыырабынаҕай уонна этэллэр. Дьэ бии маннык хамнаска таҕыстыбыт, дьэ таҕыстыбыт, дьиэлэннибит, куттанныбыт, путешествиялыыбыт диэннэригэр мин хала наһаа ыраах курдук иһиллэр. Хаһан мин кинилэр курдук буолуохпунуй диэн вообще далекой курдук иһиллэрсэ. Онно хан ханыыр этим. Кинилэр маннык тахсыыт буоллахтарына, ол аата ким баҕар тахсыан эптилаажыбыт да. Ол иһин онтон ыла хайдах эрэ маннык эр санааланаммын, дьэ маннык сетевой компаниялары кэрийэн үөрэнэн киирэн барбыт. Бастаан Сибирское здоровье үлэлээн минчэ 2-3 син курдук онно сылдьыбытым, үчүгэй дохуокка тахсыбатаҕым, ол гынан баран мин биир маннык туох сыллаах соруктаах таайдыбыт диир этим. Сыллаах соруктаах таайдыбыт диэхтыыбын, чэ кыра хамнаска таҕыстым, уонна эмиэ били опытым тиийбэт, наадылым тиийбэт буолан мин биир наһаа күүскэ тахсыбаппын. Аны кэнники санаатахпына маркетинг эмиэ ыарахан баайа эбит Аны ол кэнниттэн Билимей Тайнин диэн компания үлэлиир. Билин даҕаны. Ол онно үлэлии сатаатым. Аны дьэ китайскай тугу Атыылаһа атыылаһабын диэн пакеттары тутан дэриэбинэлэри кэрийэбин, тэрилтэлэри кэрийэбин. Аха, ол ханнык эрэ офистарга тиийэммин диэн ааннарын тоҥсуйа-тоҥсуйа косметикалаах дии эрэйдээх этэ. Оннук игин аха, ол оннук компания оны хатааттым, уһун опыттаам же, үрдээх продажник боҕо болдум. Просто атыы болдум сен, опытраммын. Ол кэнниттэн туох компанияҕа үлэлээтим. Гербалайф как раз рыджыбытым, э? Рыджыбытым, мемлекеттин наагыракан, продукцията наагыракан курдук это для меня. Онтон бүтэһик компания Мускин диэн сырой косметикаты Мускин. Ага, американская компания ол компания наһаа чүдүгүлэлээбитим, онно уже более опытыран, ген более-менее хамнаска тахсыбытым гынан баран, ол компания наһаа улахан бириэмэ устаабыт. Просто маннык тугу биэрэллэр да командаҕын кытта быйга эбиһээт бачча буйа оҥоруохтааххын, оҥорботоххуна хамнаһыҥ быһыллар, статуһуҥ түһэр игин диэтилэр. Үс ый эбиһээт подтверждайдыахтааххын статускун дии маннык бэрпи хайыллар этэ, туох баҕа турараллар, условия бэр турараллар этэ, үлэ диир киһи ханаһарыаххын этэ. Онно бастакытын улаханнык банкрот барбытым ол компанияҕа сылдьан, тоҕо диэтэххэ, ол кинилэр эппит обязаловкаларын дьэ толороору тиийэ тиийэ кыра хаччыбын тиийэ кут да кут, кут да кут ол компанияҕа инни гымматахпына били хайыыр буллаҕа дии туохпун толорбоппун былааммын оччоно били статуум киһаалыктаах хамнаһым бүтаалыктаах барыта кутта ол иһин инник ыарахан баай маркетиннаах компаниялар ыарахаттар эбиттин дьэ бастакы утаарбынан буолбутун һэ уже ханнары маннык о сетевой сыҥана ыарахан эбит диэн туохха кэлэр элбэхпинэ дьэ вдруг 2018 сыллаахха школа сетевого бизнеса хинаастаҕым дьонно опыт боҕотоллаҕым дии почти что уон барда. Ол ыыттахпына иһин биир финансовый балаһыанньабыттан тахса иликпин, ол же курдук ямалата табын диэбит курдук сэ картам барыта маннык блок буолла, приставтар игин же уже маннык кыйаанын бардылар сэ. Онно кынадахтан барбаппын, даже бэйэм картабынан туһанар Оҕолор миин картабынан туһанар, онно балаһыанньаҕа Ол ыыттахпына бу однокурсницам эдэрдьэн первый курска финансовый техникум үөрэнээччи Мотя Бурцева билин выступайдаата дии. Кини мехабыллана били күт кыра смс ыыппыта уонна бу компанияны кэлэн иһит Саха сиригэр Шуйпай Казахстан компанията кэллэ диэтэ. Онно хайдара били мех уже маны страх ыйын олорор атын компанияларга туох боҕоллаҕам же негативный опыттаахпын даҕаны тэббе маннык дьиэмиһэ олорты жааһа киин болбуттар устин көрү биһыттахпына тэб атыылаһатыллаам ди дьоннор иттэрмээдибин объемун оҥороорубун аны ол продукция барытынан тарҕатыахпын наада хайдара хаччыбын төннөрөммүн одьо чэпчэкигэ биэрэбин дэлби подароктыыбын дьоннорго иэс биэрэбин ол иэспин хаста хылыбын хылы хылынан хомуйабын игин диэбит курдук сэ инньэ гынан просто өссө күстээх ямаҕа диэн хааллым ол онно ыттахпына бу компания кэллэ Ону хайдара итэҕэй улахан итэҕэйбэккэ гына гынабын все-таки иһин биир сетевик тугум уже навыгым баарыйым буолан өссө биир да бороболонуохха диэммин Мотя кэпсээнин истэҕин Ол хаҕына бу компания хаҥа кэлбит Саха сиригэр 2010 сыллаахха тэриллибит компания бу Global Training Казахстан. Саха сиригэр 2019 сыллаахха кэлэр. Биир сыл буолан манна кэлэр. Ол кып-кыраман офис снимайдан олорор Петровского, онно кэлэн мин иһиттим. Үчүгэй байды кэпсээтилэр кыргыттар. Оны арай мен иһиттэхпинэ, ол маркетинг планын кэпсэтэхтэринэ, хата наһаа чэпчэки маркетинг кэпсииллэр. Он ханныгына бэйэлэрэ үчүгэй билбэттэр бу кыргыттар, тугу эрэ сыа кэпсииллэр. Не может быть такого диэн ханныгы туох да туох да маннык киһини обязаловкалыыр туохтаҕына туохта хуохтаар эбиһэ баччан оҥоруохтаах баччан оҥоруохтаах диэн туохта хуох наһаа легко это кэпсииллэр. Подтверждать дырыгын не надо. Командаң үлэлиигин, командаң күскүлэтэ ханна ылаҕын, үлэлээбэтэххитинэ сынньаннаххытына ылбаккыт, за это туохта туохтан эмиэ буолбат. Барыта манна баран иһэн баран иһэн диэн. Сымна хаамай миигин интириэргэппитэ диэн хамнаһы нэдиэлэ ахсын ылар диэбиттэригэр для меня это было вообще хайдара оннук вообще билбэппин баллаҕа диэн. Хатта ол неделя айы оннук диэн баар эбит дуу диэн санаатым сеп. Онтон кырдьыкты хамнаһым дьэ кэлэн киирэн бардаҕа диэн неделя айы. Хэп онтон продукция вот ол хаҕана була уох кэлэлик. Аан бастаан дьуманнык пустой маннык коробкалар тутаһыдьаннар дьэ кыргыттар кэпсииллэр. Кота в мешке диэн вообще билбэппит Игорь он пустой коробка. Александр люди кэпсииллэр. Дьонтон Мотя миигин поддержкалаан бэйэтигэр туох заказтаабыт эмиэ маннык биир наборун заказтаабыт дьол тиийэн кэллилэр как раз. Ону Мотя ол интуитивно билбилэҕэ дьэ миигин самый ключевой партнерум буолуоҕа диэн ол иһин бэйэтэ генин кэлбитин бэйт испэт кэлэн миэхэ биэрбитэ. Ону мен ханныга дьэһкэлэммитим. Инньэ гынан мин впервые мен онно боробалаабытым бу бальзамнары уонна хайаабытым аҕай. Доруобуйаҕа да үчүгэй. А так мин аан бастаан кэлэрбэр честно эттэхпинэ даҕаны дьиҥинэн продукция кэлбэтэҕим сөп. Мин именно бизнеһигэр кэлбитим. Потому что мне балаганньам наһаа этэ. Уонна ол бизнеһыгар бу манна де шанс көстөн, көстөн, наконец-то баар үчүгэй дохуокка тахсаммын иэспиттэрбиттэн төлөрүйүөм бастакы первый очередь сылым хоругум, икки сылым хоругум баар дьилэниэм диэн үрэттиэм уонна үчүгэй дохуокка тахсан вообще олохпуннар табыланнахпылаам дьэ Аха. Дьэ, онно былаана маркетинг кэпсээбиттэригэр кыттар наһаа чэпчэки курдук. Для меня били ыарахан баайы школаны аастаҕым дии. Ыарахан баайы маркетиннардаах компаниялар үлэлээбит кэнники анализтан көрдөхпүнэсэ. Инньэ гынан бу компания маркетины истэн бараммын итэх кыргытта кэпсээбиттэрин итэҕэйбэккэбин өссө де ютубка киирэ киирэн дэлби иһиттим дьон кэпсииллэрин Казахстаннар кэпсииллэрин дьон туга такы дьэ барытын хэккэ кэпсээбиттэр эбит кыргыттар онтон дьэ уже бэйэм түргэн баайтыга эмиэ кэпсии үөрэнним уонна үддьү маннык кэпсии-кэпсии дьон бөҕөтүн киллэрэн киирэн бардым дьон бөҕөтүн киирэн бардым уонна ол түүн истэн бараммын ол түүн вообще утуйбатым список оҥордум список дьон кимнээх мин командаҕа киирэн үлэлиэхтэрин сөптөөхтөрүн билэ атын компанияларга үлэлиир билсибит дьоннорбун дьиҥэ билэр киһинэ элбэх оҕо куоракка дии дьэ олор буйунан список киллэрэ киллэрэ просто маннык список оҥордум уонна дьэ сымыттан офиска ыҥыран ыҥыран дьиэлэрэ киирэн бардым бэйэм кэпсээн киирэн бардым продукция туһунан хайдах атанарынан кыргыттар кэпсээбиттэринэн ютубка истибиппинэн дьэ кэпсээн кэпсээн бары хайдар үчүгэй бай киир кобай киирэн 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 бардылар сөп инньэ гынан бастакы нэдиэлэтэ хамнаһым хайта тыһынча кэлбитэ Онтон иккис нэдиэлэбэр диэн хамнас кэлиэхтээхпин обещайдаахтарын курдук дьэ. Ол иккис нэдиэлэбэр 12 тыһыынча кэлбитэ. Үһүс нэдиэлэбэр уже бүт тыһыынча ылбытым. Төрдүс нэдиэлэбэр уже бронзовый директор буолбутум. Биир нэдиэлэгэ буолбутум тоҕо диэтэххэ наһаа улахан желаниелаах буоллаҕым дии. Просто били баҕалаах баҕан аҕыттар дииллэр дии. Диэбит курдук олох ынырык күүскэ түһүнэн мүлүлээн биир нэдиэлэ иһигэр алтон үс тыһыынча хамнаска тахсыаххын сөп диэн маркетинг кэпсэтэхтэр ини. Инньэ гынан ол 63 нэдиэлэҕэ 63 тыһыынча хамнас диэн для меня вообще маннык фантастика курдук олорон иһэр. Ол хамнаска тиийээрибин наһаа күүскэ үлэлээммин нэдиэлэҕэ хамнас 63 буоллун диэн бронзовый директор буолбутум. Кырдьыктыы оннук дохуотка холор түргэн баайда тахсыбыппыт. Бастакы күүскэ активнай үлэлиир дьоннор сөп. Ол иһин буллаана холобура манна бу бизнеска любой киһи даже сетевойга үлэлиир үлэлээбэттээх опыта тоҕуох дьоннор кэлиннэр хин биир кэлиннэр киһи барыта хамнастанар бизнес эбит диэн толкуйдаабытым мин манна иһэр. Манна эбиһээт наһаа күүстээх, наһаа билиилээх, наһаа күүстээх сетевиктэр эрэ үлэлээбэккэлэр, наоборот, боп-боростуой, вообще опыта суох кыргыттар киирэннэр, биһикэни киирэннэр диэн наһаа үчүгэй бары үлэлээн киирэн барбыттара, бары үчүгэй хамнаска тахсан киирэн барбыттара. Онно мин өйдөөбүтүм, бу Global Trend компания, ол вообще народная компания эбит диэн. Манна даже эн ханна да үөрэммэтэх да буол, үөрэҕэ да буол, туох да опыта буол, буол, сетевойга хаһан үлэлээбэтэх буол диye. Ол да оннук да киһи холобура кэлэн, буолуох бэйэтэ баҕарар, наһаа күүскэ баҕалаах буоллаҕына, дэлби үөрэнэн хайаан дэлби тэбистэҥҥэ офиска сылдьан, үчүгэй баайы дохуокка тахсан, олох оннук курут олордуон сөп эбит. Дьиҥҥэ мин наһаа дьиҥнээх киирдээх Хеп тоҕо диэтэххэ, мин бу компания ол как за последнюю соломинку маннык табыстаҕым дии, иннигинэн кырдьык табыллыбыта. Ол табыллыбытыгар холобура мин наһаа үрдээхтик түүннэри күнүстэри өлө бүтэ онну билинээбитигин буолбатах буоллаҕым дьэ иһин биир спокойно баайтын тэннээн маннык үчүгэй баайдык позитивный баайдык этин үлэлээбиппит саҕалаабыппыт уонна бу компанияҕа кэлэн мен олоҕум дьиҥнээхчи курут олоройдо диэхпин холобура финансовый результат наһаа главное мин бу компанияҕа кэлэммин туохпун ситиспитим проблема буолбатах баһарбытым 9 ый иһигэр бу компанияҕа үлэлээммин участок ылан иккидэйсаги бастакы результатым ол этэ уже финансовая жилищная проблема решайтатаҕым дии 9 эрэ иһигэр представьте себе ол иһин бу компанияны мин кэлбит дьоннорго маркетинг в первую очередь биһи компания это скоростной проект на примере речи атын компаниялар ханнык да компаниялар куһааннаабаппын конечно Гербалайф да буоллун Амвей да буоллун бары үчүгэй продукциялаах компаниялар ол гынан баран иһи онно киирэҥҥит бу 9 ыйынан олох миллионер буламмын иккитээстээх дьиэни туттуом учаастак ылыам диэтэххитинэ хатаан кыайыах суоҕа тоҕо диэтэххэ ол компаниялар уже били акулалар буолуохтара акулы сетевой бизнеса диэбит курдук уже. Биогонок туон туон сыллар компания буолар. Гынан баран кинилэр маркетиннара олох атын. Продукциялар үчүгэй, но маркетиннара олох атын. Ыарахан. Биһиэнэ именно скоростной проект буолан, сабыс-саҥа үлэлии кэлбит киһи баара-суоҕа аҕыйах ый иһигэр вообще үчүгэй дохуокка тахсар көрсүсэ. Нэдиэлэ ахсын оттуон үс чүгүһүн дьыалааһын диэн наһаа үчүгэйбэттэ. Ыйга ола күүс биологун таах таах Ол оннук скоростной проект. Ол иһин буоллаҕына бу проегимнаан бастаан дьоҥҥо презентация оҥоробутахпына бэйэм финансовый результаттарбын кэпсиибин. Холобур, кэһиспитим, любой киһи ситиһиэҕин сөп диэн Ол дьиэни туттарым параллельно, өссө ол кэнниттэн иһин буолбатах, дьиэ тутта сылдьан өссө параллельно балтараа миллионнаах иистээх кредиппин саппытым бара. Инньэ карточкам бара тарыллыбыта, выездым бара тарыллыбыта диэбит курдук Только бу благодаря компании Global Trainer. Онтон бэрт кыра время буолан баран манна уже семейный массыына ылбыппыт Suzuki Grand Vitara диэн миллионтан тахса сыаналаах биир да кредитэ тута суох. Билигин холобура на данный момент биир да кредитим суох. Биир да кредитим суох. Вот кредитим карточкам да кредитная карталаах он картам да суох. Сбер маннык мир уонна мастер-карт диэн били дебетовая карта Ол иһин холобура билигин миэхэ дьиҥнээх полный свободу, полной грудью дьэ тыынан эрэ дьэ тыынным диэбит холобура бу компанияҕа кэлэн уонна кредит диэн туттуун эттэхтэринэ холобура урукку куһаҕан негативный опыттаах олох буох диибин араас. Бу компанияҕа үлэлиирчээн мунньа-мунньа үчүгэй баайданан барытын ылан истим. Ол кэнниттэн чэ сыл ыйын курдук буолан бараммын тугу хайабытым. Бэйэбэр уже Kia Kia Rio диэн южнокорейский массыынаны Иркутскай куораттан салонтан таһаарбытым. Эмиэ биир да кредит оҕолбутум. Бардын ол на чистые деньги олбут. Ону таһынан чини финансовый результат кыралар алла это барапаккын буллаadi. Өссө манна по мелочам. Путешествиялыы быан сылга ките баран кэлэрбин. Компания биэрбит путевкатынан уже бесте баран кэлбитим. Үстэ бэйэм баран кэлтим, уонна иккитэ кэргэммин уонна кыыспын иччэ баран кэлбитим. Инньэ гынан билигин бу в конце сентября эмиэ бесплатное путешествие баран компания Инньэ гынан урут хаһан да путешествиелаабатах киһи только бу компанияҕа кэлэн дьэ аан дойдуну көрдүм. Хаһан да хаһан даҕаны ол Дубай, Катар диэн государство баар билбэппин даҕаны диэбит курдук быһан биллим. Именно диэн государство бар это оказывается самое богатое богатое государство в мире за счет нефти и газа ол кып государство бар Катар диэн Дубай турар ол ол государство абсолютно бесплатно за счет компании именно сентябрь 27 сентября он көтөнөр туохтар Саха глобал директор. Туохтар глобал директор Серебряный директор Ага, бар глобал буларын була. Онтон булларна это финансовый результат так меннеке. Уонна кыраманда магазинчик, корейская косметика магазинчик. Наби Иркутскай куоракка эме бэйэм финансируйдата хамжы. Че уонна по мелочам этбэх. Ага, бу маннык холобура финансовый еще и результакка, он еще и дохуокка тахсааһын, ким баҕарар любой киһи тахсыан сөп ол не устаю повторять. Ол иһин аан бастаан эмиэ истэ кэлбитин дьоннорго бастаан как пример то презентациялар бэйэм финансовый результаттарын бастаан кэпсээччибин дьоннор ол хайдыргыны кырдьыктыы даҕаны оннук эбит Ага, бу истэ олорор бу кэнник олорор бу маннаба партнердар холобура не дадут соврать диэби курдук миэхэ ин туохтар бааллар баллаа свидетельдер. Ага, ол иһин баллаана билигин тура итинник результаттарбын вообще кимээдик истээбэккэ үөрэ көтө дьоҥҥо үллэстэбин. Ол Кинтэн эрэ мин урут хаһан эрэ сетевойга кэлэн баран ол миллионер дьоннор хамсыйбытым курдук. Кинилэр примердарга холура тахсан үлэлээн кэллэҕим диһэ. Ол иһин эмиэ бүгүн истэ кэлбит дьоннор холура маркетинг план кэпсэтэхпинэ наһаа үчүгэй болҕойон истээриҥ тоҕо диэтэххэ бу маркетинг план истэн баран этэһиги баҕар олоххут на 180 градусов эргийэ баран дьэ олоххут переломный момент булуон Биһи компаниябытыгар аан бастакы продукция бу компания продукцията самая базовая продукция диэн ааттыыбыт. Это компания стратегический продукт манна Павлов спрей диэн бар. Бүгүн выставка враччыларга первый раз истэкэ дьонно ким япалларый? Первый раз. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта. Алта новичок бар бүгүн. Алта новичок та пожалуйста, значит, болтой истинде. Бу биһиги самый-самый основной продукциябыт Павлов спрей. Бу тугу диэтэххэ, маны мен батын кылгас кылгастык кэпсиэҕим. Павлов спрей бу наһаа күүстээх концентрат. Составыгар туох баар 119 араас үүнээйиттэн турар. Самый-самый уникальный тугу диэтэххэ, 119 араас үүнээйиттэн бу учуонайдар, разработчиктар коэнзим Q10 формуланы оҥорон таһаараллар 119 араас үүнээйиттэн. Ол иһин уникальный аһан коэнзимна. Коэнзим диэн боростуой норуоттар тылларынан боростуой киһи тылынан коэнзим диэн буоллаҕына фермент молодости диэн. Алтын учуонайдар учуонайдар тылларынан убихинон диэн буолар. Бу коэнзим Q10 на самом деле киһи организма бэйэтэ вырабатывает На самом деле киһи организма бэйэтэ вырабатывает коэнзимы бырын. Ол гынан баран до 40 до 35 до 40 лет эрэ вырабатывает бырын. Уже идет хаспыттан постепенно, постепенно ол фермент молодости коэнзимы организммыт уже хатаан выработкалаан толор тоҕо диэтэххэ процесс старения баранья буолла Ол иһин организммыт коэнзим Q10 били таһаарбат буолан после 40 лет человеческий организм просто стремительно стареет. Организм Ол иһин учуонайдар ону хайааннар чуотан саас кэнниттэн 35 уже дьонно маннык концентраты ууга эбэннэр коэнзимы уже ууннан иэхтэрин сөп эбит диэн толкуйдааннар маннык наһаа уникальный токсины разрабатывайдан таһаараллар. Разработката на самом-то деле 1960 сыллартан саҕаламмыт. Тюдон аҕыс учуонай үлэлээбиттэр. Сэбиэскэй Союз араас учуонай государство учуонайдара бары аҕалаан үлэлииллэрсэ. Онтон били уже туох иһин буолбута дии бастаан боростуой дьоннорго хатаан тиийбэт. Боростуой дьоннорго хатаан тиийэр кыахтара суох, туохтара эрэ иһэр кыахтаахтар. Военизированныйдар, элиталар, обороналар, дегенер космонавтар иһинэр иһэр кыахтаахтар. Боростуой дьоннорго недоступны этэ. Онтон икки тыһыынчаларга уже развал Союза были хастолуон сылларга буолбута дии барыта истээни буолбутун кэнниттэн дьэ учуонайдар уже финансирование оҕолон барыта тохтоон хааллар дальше хатан разрабатывайдаабаттар онтон икки тыһыынчаларга уже дьэ били балаһыанньа көммүтүн кэнниттэн Казахстан учуонайдара аккыттан хостаан таһараннар бу бальзамаларна дьэ дальше үлэлэсиэн киирэн бараллар разработка дальше буолан киирэн барар сир Ол курдук 2014 уон алталаахха аан бастакы туох 12-ттэн 14 сылга дылы доклинические исследования диэн буолар. Доклинические исследованияны аан бастаан ханна ханна оҥороллор олор? Крысаларга оҥороллор. Дьоннорго буолбатах, крысаларга оҥороллор. Крысалар дьиҥинэ айылҕа тэринэн природа айбытынан, айылҕа айбытынан үс эрэ сыл олороллор эбит крысалар. Продолжительность жизни у крыс 3 года всего. Ону бу бии Павлов прибытына бии бальзамнарбытынан дэлби пичкайданнар диэби курдук учуонайдар иннэлэри эксперимент оҥороннор бу крысалар үс эрэ сыл олорор крысалар бу алта сыл олорбуттар. Просто продолжительность жизни уһаан два раза. Ол иһин учуонайдар хамыыллар буоллаҕа дии. Крысалар олохторо уһаабыт буоллаҕына, оччоҕуна дьон киһи да олоҕо эми уоҕун сөп эбит диэн толкуйдаан таһаараллар сөп. Уонна бу манны дьэ бу концентрация просто үчүгэйдик 2014 уон клинические исследования уже балыаҕа клиникаларга без Казахстан клиникатыгар дьэ маннык хайаан уже хайаан киирэн бараллар исследование буолар ага эксперимент полный киин уже экспериментке киллэрэллэр сүрэх ыарыылаахтары онкологиялары быар ыарыылаахтары холестериннары үрдүк дьоннору оннук элбэх киини бу манан кыйыллар балыаҕа дьоннору уонна дьэ проверка бөҕөтө буолар төһө кыдьыкты көмөлөһөр эбит диэн сен просто ошеломительные результаты Хаамай бастакы үчүгэй результат сердечно-сосудистая системаҕа ыарыһах дьоннорго, сүрэх ыарыылаах дьоннорго мощный результаттары биэрэллэр. Иккиһинэн былаана үрдүк холестериннээх дьоннор холестериннэр абаларын кэлитилэр. Төрдүс була онкологияларга бэсиһинэн буллаҕына быар ыарыылаахтар кэллэрэ. Оннук үчүгэй уонна билет туох тирии ыарыылаахтар кэллэрэ. Оннук үчүгэй результат бөҕөтөлөн бараннар, дьэ международный форумҥа тиийэннэр бу маны хайыылар, презентациялыыллар. Маннык үчүгэй продукцияттан биһиги маннык исследованияҕа маннык результаттар ыллыбыт диэн. Дьэ добро ылан бараннар 2018 сыллаахха ол компания оҥорон таһаарбыт компаниябыт уже тугу диир диэбит курдук. Тарҕатар, ханан тарҕатабын диир. Обычно аптека киирэн кэстэххэ. Били себестоимость анаһыгар аҥхалар. Ол иһин буллаҕына бу сетевая компания Global Trend диэн тэриллэр, ол эдэр кыргыттары биһиги учредителлэр кытта көрсүһэллэр учуонайдар уонна именно ол компанияны кытта договор түһэрсэннэр Global Trend кытта сотрудничайдааннар только Global Trend имеет право распространять вот эту нашу уникальную продукцию до 2043 года. Икки тыһыынча үһү үс сыл буолар өссө даҕаны хүрбэт чаһыл баар дии. Ол аата хүрбэ сыл өссө даҕаны хүрбэ сыл биһиги бу компаниябыт олох наһаа үчүгэйдик үлэлээн төһөлөөх киһи доруобуйатын быыһыаҕай, төһөлөөх киһи олоҕун уһатыаҕай, төһөлөөх киһи олоҕун качествотын тупсарыаҕай, төһөлөөх киһи үчүгэй хамнаска, үчүгэй дохуокка тахсан олохторун тупсарыахтарай диэн сөп буолар. Аны булан с правом пролонгации Туй пролонгация с продлением контракта. Ол икки тыһыынча түөрт сылга эрэ дылы буолбакка, өссө продлевайся гынан иһиэҕин сөп сөп. Билигин на данный момент биир продукт компаниябытыгар тоҕус эрэ продукция бар. 9 наименований всего. Бу муллан аман хайдах принимать диэн били уже битир дела было дии хаҥа Там сприт 10 литрелээх уу 10 литрлээх ууга арыйан бараҥҥын биир впрысканаман пшикканнарага үс түөрт чааһынан бу уубут үс түөрт чааһынан бу 10 литр уубут обогащенная питательная полезная живая вода буолар. Ол эбэтэр туох баар кии организмыгар наадалаах 200 диодан 200 микро-макроэлементы, которые необходимы человеческому организму. Туга тело туга организма наадыйар туох баар микро-макроэлемена, витамина, аминокислоталара, ферменнара барыта бу ууга баар буолан хаалаллар. Бу 10 литр ууну пьет вся семья, оздоравливается вся семья. Ол еще и богатый не Онтон 5 литр ууга оннук оҥордоххутуна лечебная вода буолан хаалар. Эмтээх, наһаа күүстээх киһи организмын полностью барытын ыраастаан таһааран, хас биирдии клеткаҕытын барытын ыраастаан таһаарар, хас биирдии клетканы барытын аһатар, сиэтэр, наһаа күүстээх, мощная, живая, обогащенная вода буолан хаалар. Онтон булана 10 литрэлээхпит, это профилактическая вода. Наһаа улахан ыарыыта суох, обычная относительно бии курдук хаара үлэһит дьоннор, конечно, ыарыылардаахпыт, ол гынан баран наһаа улахан серьезный ыарыыта суох дьоннор, профилактическай буолла курдук иһэччэхтэрин сөп. Оҕолор им бары. Бу маннык мощный уникальный коэнзим Q10 концентрат буолар. Бу манна ол эппит коэнзимым бар дии, быаттан он фермент молодости. А он бырыган. То есть бу чисто барыта полностью почти этот фермент молодости болар. Ол иман этеллер ученый разработчиктар. Электростанция нашего тела, наших клеток дейді. Хас биирдии туох барыта манна клетка кини электростанция буолуома там Даже не видеоны ыытаарыҥ эрэ билһаҥ кэлбиттэр кэһэт, били уунна маннык эксперимент оҥорбуттар баатты дии, розетканы розетканы уктахтарына лампа били умайан кэлэр. Онну күүстээх буолар маннык уктаххына Аны компания толорбут сыаната ыарахан соҕус бу маннык биир коробочка күлбэ түөттэн дьалаах пакетынан кэлэр. Ыарахан дуу? Ага. Конечно, бастаан кэлэр дьоннорго ыарахан курдук буолар дии. Пенсионердарга, кыра дохуоттаах дьоннорго ыарахан курдук буолар. Киһи барыта хатааман сразу ылар кыаҕа суох буолан, компаниябыт биһиэхэ бу маннык разбави гынан, бу маннык нано-бальзамнар оҥорон киирэн барар. Бу маны дьонно билбэттэр, Павлов Сплетин наклона билбэттэр баттар. Нано-бальзам наклона билбэттэр У всех на устах нано-бальзам. Тоҕо диэтэххэ, бу нано-бальзамы боруобалаабатах, нано-бальзам туһунан истибэтэх киһи биир республикабыт араһа суоҕа да буолуо диэн Бу Павлов спрейбытын бутылка виноградный сокка уонна гранатовый сокка разведигынан баранна бу нано-бальзам ылаллар. Коэнзим Q10 манна аҕуан бырыан буллаҕына, коэнзим Q10 бу нано-бальзамнарга тёдон бырыан. Ол это ровно наполовину разведенный буолар сөп. Дьоннор тоҕо мантан саҕалыыллар диэтэххэ, во-первых, сыанатынан нормальный түөттэн чаҕасырын аҕыс мөһөх, ол иһин киһи барыта может себе позволить сынади, пенсионердар, ыҥыраллар ыжыгар хамасок буолар, кыралык аттаахтар Иккиһинэн буллаҕына, дьоннор организмнарыгар наһаа үчүгэй мягкай баайдык киирэр. Наһаа үчүгэй комфортно киирэр, дьоннор комфортно ыраастанан, туохтара да гыччыбакка, улаханнык обостряйся гыммакка, үчүгэй баайды маннык нормально, үчүгэй комфортный баайды ырастанан эмтэнэн киирэн бараллар сөп. Эмтэнэн оздоравливай себе. Чөллөрүгэр чөл туох чөллөрүгэр түһэн киирэр буолар. О, бу бальзам буллаана холобура түөт эрэ свойстволаах. Бу маны кини буона кепси. всегда курдук историялаах Түөрт эрэ свойство, бастакы свойствота, онуокутун сөп. Бастакы свойствота разжижает кровь. Ота хаамытын уматар. Хаан уоһа үчүгэй үчүгэй кавайдах уже как гемоглобин ким баллаайы батары. Хас биирдии клеткаҕа хааммыт үчүгэйдик бэйэтэ тиийэн хас биирдии клеткабытын тиийэҕэ. Хоп-хойуу киһи курдук хааннаах буоллаххына сип-синньигэс капиллярдарга хатаан киириэ буолаллар. Уонна хас биирдии клеткабытын сатаан аһатыы буолуо хойуу-хойуу киһи курдук били барытарын тымырдарбытынан айаннаан сип-синньигэс капиллярдарбытын хатаан онон киирбэт. Хойуу була киһи хана. Ааспыкка мин подругам буман мин киниэхэ 5 сылы быһа кэпсиэн кэпсиэтаатым. Олло олор итэҕэйбэт. Балыыһа тугун эми иһэр иһэр как иһэр. Дьон ну хамбайта кристата 200 болбут давлениета балыыһа киллэртилэр. Буман анализ хатаабыттарын хаана кэлбэтэх. Хойуу тэбэт буолар. Онну быраастар наһаа көттөрү до такой степени хойуу хааннаахтар хатаанын Хотя магни иһэрэтимээ диэннээҕин биир да иһэрим. Онтон дьиэтэ айан куттан өлө сыһан баран ылбыта. Ылбыта дьэ манныгы наны бальзам диэн Бастакы свойствота ол хааны убатар. Икки свойствота профилактика наших сосудов. Ол эбэтэр сосудтарбын стенкелерин, эластичность, укрепляет стенки наших сосудов. Стенка тымырдар бөҕө буоллахтарына үчүгэйдэр үчүгэй бөҕө буоллаа Уже профилактика инсульта, инфаркта булан хаалар. Үс свойствота профилактика тромбоза. Тромбоз билигин быраастар этэллэринэн наһаа-наһаа эдэригэр түстэ дииллэр. Ол эбэтэр эппедерде дьоно тромбозтааннар хааннарын бүөлээн тромбоз биле хаан маннык хайаан тымыры бүөлээн элбэх киһи буолар даже эдэр дьоннор. Профилактикалыыр, потому что хаан Уонна төрдүс самое мощное свойствота антипаразитарное действие. Мощное антипаразитарное действие бу перфекта люкс оҥорор. Организмы хас биирдии киһиэхэ организмыгар миллиардынан раз микробтар бааллар. Раз раз паразиттар то есть. 120 метрелээхтэн хаҕалаан кишечникпытыгар араас ленточная диэнэ баар буолуохтарын сөп. Онтон саҕалаан уна киһи хараҕар вообще көстүбэт маннык эмиэ просто миллиардынан араас разновидность этих паразитов. Хорохтору биһи харахпытыгар көрбөппүт гынан баран кинилэри бил бааллар, кинилэр тыыннаах микроорганизмнар. Испитигэр сылдьаннар кинилэр эмиэ төрүүллэр, иттииллэр, саттыыллар, токсин бөҕөтүн организмы хайааннар. Хаһан даҕаны биһи ыраастаммакка оны игнорируйдуу ичэр буоллахпытына, аһары элбээн элбээн биһиэхэ араас куһаҕаны Наһаан баҕырыы онкология буоллун, цирроз буоллун, сахарный диабет, псориаз ыарыылар природалара киһи организмыгар наһаа бактерия паразит үөскээн диэн олонтон дииллэр Ол иһин холобура биһи организммытыттан паразиппытын постоянно ырастанан разгрузканан дьахтар. Бунан иһэн киирэн бардаххыт организмҥыт фу дитиөҕа просто паразит уже тахсан киирэн барыаҕа. Ээ хараххытынан көрүөххүт суох, килбаҥна сүннэ тахсыахтара суоҕа. Буманан тириигитинэн нөҥүө туалетынан или курдук тахсан тахсан уже организм эйхаҕа төһөрө буолар били балыыбанньаҕа диэн Оччоҕуна били оздоровление баран хас биирдии клеткаҕа ырааһыран уже клеткаларга уже хуу дииллэр олох просто дьэ уонна үчүгэй баайдар аһаан били наадалаах микро макроэлеменнэрин витаминнэрин ылланнар төттөрү чөллөргөр түһэн бараллар Здоровая клетка бу маннык буолар дии. Бу правильный форма маннык буолар сэ. Бу же араас свободный радикаллар паразиттар боллун, куһаан салгыммыт боллун, араас токсиннар аспыт качествода мөлтөх, уубут куһаҕан. Бу бары маннык атакалыылар. Аны бары стресс канчабыт дии. Хаччы тиийбэт. Политика мөлтөх, сэрии буолар, ити ити буолар, бу буолар. Бары стресслэммит бу здоровая клеткаларбыт же маннык олох. Гыджан, барас атакаттан уже мыччыстан, уже формаларын бүтэрэн, уже хайан киирэн бараллар, клеткалар бүтсэ, байдaan киирэн бараллар. Биһиги ону игнордатахпытына, туох-туох миэрэлэр ылбаккабыт, олоппут курдук оннук сырыттахпытына, бу клеткалар постепенно оннук бололлор. Бу уже больные мутированные клетки. Мутированные уже выйдут уже в онкологии. Ол иһин бу маннык буолбат. Нарытта хлороды биир бальзамнар бу именно клеточное питание, клеточное очищение оҥоро именно бу маннык буолбут клеткалары уже тухата клеткалары организм астан таһаарар свойстволаахтар продукциябыт син бар син маннык более-менее состояниелаах клеткалар бутын дэлби токсиннартан ыраастаан паразиттартан ыраастаан төттөрү чөлүгэр түһэрэн здоровый клетка оҥорон кэбиһэр. Биһи была школьная программаттан билэбит клетки имеют свойство постоянно делиться. Делись гынан иһэллэр хамстаһан клетка төрөөн иһэр буолар. Он представляете, эй клетката барта маннык ыарыһах буоллаҕына барта паразит паразит, уже ыалдьыбыт клетка буоллаҕына кини диисканарыгар здоровай клетканы төрөтүөҕэ дуу или ыарыһах клетканы төрөтүөҕэ дуу? Биллэн турар, ыарыһах клеткаттан ыарыһах клетка төрүүр буоллаҕа дии. Здоровай клеткаттан здоровай клетка төрүүр сөп. Ол иһин буоллаҕына, төһөннөн биһиги организммытыгар уже бэйэбит бэйэбитигэр уже хайааммыт болҕомто ууран организммытын төттөрү чөлүгэр түһэрэр сыалтан соруктан маннык үчүгэй продукцияны ыламмыт ыраастанаан дэлби аһатан биэрдэхпитинэ бу маннык өллүбүт клеткаларбыт уже тахсан бараннар төттөрү чөллүүгэр түһэннэр организмы полностью оздоровление барар. Клетка барда манна буолан киирэн бардаҕына биллэн турар киһиэхэ иирий сразу чиркэс гына түһэҕин буоллаа дии. Эниэлэнэн кэлэҕин, энергияланан кэлэҕин. Кожаң уже атын буолан хаалар. Хеп сырдаан кэлэҕин уже куһаҕан пигментный пятналар, буорас, прыщиктар, бастар суох буолан бараллар. Баттаххыт хойдон барыаҕа, кожаҕа тыҥыраххыт барыта тупсан киирэн барар. Киһи төттөрү эдэригэр түһэн киирэн барар. Ол эбэтэр процесс старения намного-намного бытааран хаалар. Процесс старения бытаардаҕына, соответственно, продолжительность жизни уһаан Ону дьон өйдүөхтэрин наада, дьиҥнэн наһаа боростуой тугас. Вот, ол бу наана бальзамнарбыт холор биһиэхэ бу ыалдьыбыт клеткаларын төттөрү чөллөрүгэр түһэргэ кинилэр оннук үлэлэсиэллэр. Бу кэнниттэн сотору буолан баран маннык смарт люкс баар буолбута. Смарт люкс диэн тугуй дииллэр, дьоннор бары хатаан эппиэттиирбэттэр үлэлиир манныгы хатааччылар сөп. Смарт люкс диэн бу икки нано бальзам ыланнар холбоон кэбиспиттэр, от два в одном оҥорон кэспиттэр уонна плюс еще смарт люкс кини более широкого спектра применения диэбит курдук өссө кини булан работает на нервную систему. Ол эбэтэр быллаҕына кини ыраастыыр, аһатар, сиэтэр клеткаларбытын, ону таһынан өссө ньиэрбэбитигэр нервнай нервная система ыарыыларыттан барытыттан көмүскүүр, нервная систематын төттөрү чөлүгэр түһэрэр свойстволаах. Больше работает на сосуды головного мозга. Память, внимание, это деменция, дегентинный ыарыылартан уже эрдэттэн харыстыыр. Булар смарт люкс. Бу смарт люкс, благодаря смарт люксу, били пандемия хаҕана полный киһи хаятта. Именно смарт люксуна. Ол иһин билигин холобура биһиги бу смарт люксу мен лично бэйэм хаамай хаамай сөбүлүүбүн смарт люкс. Аан бастаан смарт люкс киһи сосудугар төбөтүгэр үлэлиир диэбиттэригэр мин итэҕэйбитим тоҕо диэтэххэ маны иһэн киирэн барбыппар бастакы бириэмэлэргэ түүллэрэ маннык цветной буолан киирэн барбыттар наһаа соһуйбут. Просто цветной баай мультик курдук түүллэри көрөр буолбутум сэ. Онно санаабытым кыччыктыы бу сосуду сразу действует диэн. Он, конечно, постепенно хаятагач, привыкайдатагаги. Ол кини сразу головной мозгаган, памяттин, вниманияган били уже сааһырбыт киһин биир ити процесстар бытаан хаалаллар дии. Ону төттөрү көрчөлүгэр түһэрэр баны свойстволарын хаашыппа туох Ол кэнниттэн биһиэхэҕэ бу маннык эмиэ сладкая парочка диэн баар буолбута. Energy Lux, Wellness Lux. Бу тугуй диир буоллахха, ровно-ровно нано бальзамы. Тэбистэ, эмэ үүнээйи ахсааннарын 119-ка үс үс үүнээйин эбэн биэрбиттэр. Ол гынан баран бу кинини формата маннык кыра. Тоҕо маннык ититэххэ бу ман ылан туох сумка ыттааччакка, сеппит ыттааччакка, бу бутылочкалар холобура иһи сеппит ыттааччакка сумкаҕа ыттааччакка күнү быһа. Бу манны сепкитигэр сумката ыттаачча күнү быһа маннык айаххытыгар брызгайдаан күҥҥэ бииртэн уоҥҥа дылы брызгайдаан күнү быһа маннык витамины, аминокислота наадалаах тугу барытын ылааччаат. Буолар Эбиһэ туонна диэн буолбатах, эмиэ хас биирдии киһи бэйэтин дозировкатын бэйэтэ булунар постепенно. Холобура, сорох киһиэхэ үстэ үстэ брызгайдатахха достаточно, сорох киһиэхэ уонна брызгайдатахха достаточно, араас-араас буолар буолуохтаах. Наһаа үчүгэй. Бу манна больше кимнээх өбүлүүллэр, спортсменнар өбүлүүллэр, бизнесменнэр өбүлүүллэр, эдэрдэр өбүлүүллэр, оҕолор өбүлүүллэр. Тоҕо диэтэххэ, били оҕолор эдэрдэр наар ыксыыр буолаллар диye, бабушкалар эҥ тылданан олорбуттар буллаадибат Ол иһин лучше манныктамманна күнү күнү маннык брызгай больше үчүгэй кинилэргэ Онтон ол кэнниттэн биһиэхэ наһаа зубной паста тахсыбыттар Ночь день. Бу ночь куппаллаҕына, бу зубной пастам уникальный атойдьытайха эмиэ бу Павло Спрейтен турар. Павло Спрейтен турар, ол иһин наһаа күүстээх омолаживающий эффектээх. Киһи айаҕын иэһин кытчар. Сөбүлэҕэ? Кытчар мабыллаа дии. Хас маннык Бу уже тиистэрбит шатайся буолан бараллар, десналар бытын уже ууллан киирэн бараллар дии саһартан тахса. Ол ону төттөрү возвращает, тонун төттөрү төннөрө хайыыр свойстволар уонна 119 араас үүнээйиттэн турар буолар. Маннык 119 араас үүнээйиттэн турар зубной пастаны. Ханнык атын компания була Бу эрэ биир компаниябытыгар Global тренерэ маннык уникальный зубной пастаны. Бу зубной пастаны ылбыттар, бу биир офиспытыгар бу как горячие пирожки атуна диэтэхпинэ олох омуна буолуо диэн. Бу кини дневное обладает бетухтаах. Отбеливающий эффект убирает зубные камни. Просто чуть. Ночное больше противовоспалительная эффект. Более буллана кини түүн утуйар тахпытна сунна ботуй тахпытна түүн били болезнетворный бактериялар ки утуйар аягар просто размножайся гынан барбынади. Туттан тахсаллар, тахтан кииреллер, он аяк баста сыт болар, яхты булугунакана. Билигин бу зубной пастанынан туттар дьоннор аяктар бутало хастырда хоктула халбыта бу диэн тойда камин уже маны запах запах хоктулала тойдака түүнү утуярга мана тунан баран били болезнетворный бактериялар элбилдерин токтото свойстволасы. Бу зубной пастанан суна хаттаккатына элики друг кайдан күр лор, лор заболеваниялар били парикит, ларингит, ангина, гайморит, синусит, били тохрин, мурун, да барыта бидейден токтула халбыт болар. 119 араас үнэйттен турар болар, өссө составы манны Павлов спрейдах болар, о лор верулар постепенно, постепенно соққылар. Оннук үчүгэй свойстволар. Аны бу зубной паста куллана кини аяк бытыгар болбакка, бу вообще зубная паста диэн болбатах жиме. Это лечебная паста. Хоть кини отут үс применениялар, даже наружно сүйөктөр ыйдагана открытые, закрытые раны, ожог болдун, обморожение болдун, прыщиктар болдун, бас болдун, псориаз болдун, бардыгар буманан биһэн дьоннор просто үчүгэй результат болду. Даже астыкка була меhe туокка командировка таттыр ойуна бараньян би пыга бер бисюга ин богд иттактыр ди. Те би го дён коракта тием бим сыр ложкана бага тием доор масына олорон куттак бу дери бетте хе. Тыга жипта. Ан под рукой тохта эппит соқ буллаа. Зубной паста мере бар. Же хунка мунка хамбара то бир зубной пастаны лохона кусочек быйстаан баран уундан запитайтаутунда. Күчүк ялбына бутун кудахан калбыта. Того житакка оннук отзывы мен ага жуктум, бир ки пите курта кыргызы кытта көмөлө херебиттин бебе боробалаан көрөлегетим же онно боробалаабытым онна күчүк көмөлө херебиттин же просто итагайдым да. Боробалаан көрөрүңөр туокка ки курта гырыйдагана били мандыгына күскө. Ага, барта от булла лечебная, противовоспалительная, антибактериальное действие, боллан лечебное свойство так болан, ол 119 раз юнай, манна түйет ол арас женьшень бар. Алоэн бар, дена хама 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 күстә, отта бараларла. Олорун киринен тәңгәстәктер Язваны болло, это полипы, желудка, барытын кирин бу свойствота. Аны булдана бу кинна хор ватный палочканы бахандар. Мурун ырыларын киста, мурунан игер тақсы баста, кисталары деген барытын күш свойстволар зубной паста. Зубной паста дона кейін мана кияне бу кепсия Бу кәннеттен бияға тақсы командык женские гели деген. Бу зубной паста холбара ки аягын лор заболел бу аяк быты ротовой полость быт микрофлоратын восстанови гынар боллагына, бу женские гели восстанавливают микрофлору нашей женской мочеполовой системы. То есть бу мочеполовой. Ага. Бу булган атере, сөп Мария Галактионовна, не только женские гели. Дигне ата женские гели деген баран. Бу маннан эр дьоннор просто успешно тутталар. Тойдака эр дьоннор кеме бейлер ырылантактар, дети простатит, аденома простат, өстен бак болор, он билбеттин. Ол чүче ыркын баратын, жайжы ыркын баратын, эмтенке бир свойстволар. Онна бир нахачы свойства тагин геморрой көттенчир. Прямо прямой кишка амандык. Бен иге булан агыз готовый шприц бар. Уже наполненный составы Павлов спрей да, сүйсагон тоғыз юнәйттен турат, нахачы готовый шприц бар. Туданы бейді Уже готовый шприц холобура чөтелер тилдеринен кэһэнтер на ночь дядялер эме местный листектеринсе, он прямой кишканнан задний проходный немани тилдерин кэһэн, полный ке красивым булымыта. Эрки эр дьонно, чөчелер кисталара, миомалара, онна чөчелер самое главное били саардак кудаксын женский грудному түйәнияк болан. Эми женской половой система бутыгар проблема бар көрсөт. Деп, это недержание мочи куртук, деп, бабушкаларга бардыгар. Ол курдук с возрастом бир каждую женщину ждет оннук туһун бир буолуулаайы. Ол ону холор билиҥҥиттэн эдэр профилактика курдук, араас ити женская мочеполовая система цистит, куда же кыра кыргыттарга цистит купилыр деген барытын эмтиир. Маннык уникальный геллер санаабаккын атын компаниялар туохтар диэхин Ону таһынан соторутааҕытын абиһи хабар буолбута гармония люкс диэн просто уникальный. Маны мин наһаа сөбүлээтим, билигин бэйэм илэбин. Бу буллаҕына органический йод. Грецкий орех бар дии. Бу маннык ати баран маннык арыйдаххытына иһигэр перегородкалаах маннык. Грецкий орехаҕа. Ити барыта йод эбит оказывается. Ол йодтан вытяжка оҥорон учуонайдар бу маннык органический йод оҥорон таһаарбыттар. Составыгар ону таһынан өссө куркумин бар. Куркумин обладает мощным противоонкологическим действием. Ону кытта бу органический йоду холбоон кэбиспиттэр уонна манна өссө самые-самые эти основные витамины, группа витамина В, группа витамин С, витамин А деген курдуктар бу манна баар. И даже холура бу бальзамнар истэккэ иһэн аҥардас гармония люкс истэххитинэ организмҥыт олох просто хим бүркөн киирэн барар, потому что парнаталааҕы барытын эһиги ылаҕыт уонна бу щитовидка тураллаҕа. Щитовидка, щитовидката самый дирижер нашего организма, особенно женского организма. Эй, доктор, щитовидка мөлтөх буоллаҕына, эйэхэ уже вот женская сфера мөлтөх. Кини тойдaka напрямую связана. Щитовидка еще была женская сфера здоровая. Хеп ол иһин кыргыттар эдэртэхтэриттэн кыргыттар манна оҕотахтариттан уже бу йод обязательно как профилактика биэриэхтэр. Потому что о кыргыттар билэн турар били потомство биэрээччилэр бу орто дойдуга олохпутун салҕааччылар кинилэр буоллахтара дии. Биллэн турар доруобай кыыстан, доруобай чөчөттөн доруобай оҕолор төрүөхтэрэ. Ыаджар маматтан биллэн турар оҕолор төрүүллэр буоллаҕа дии. Ол иһин холор билиҥҥэттэн, билиҥҥэттэн кыып-кыра кыргыттар оҕолор бустан аҕалаан, как профилактика биир капляны на стакан воды оҕолорго профилактика курдук. Онтон улахан дьоннорго 3 капли на стакан воды это профилактика. Улаханнан зоб ыарыы буоллаҕына. Онтон уже зоб ыарыылаах буоллаххына, зоб тахын буоллаххына уже от 7 до 10 капель в день на стакан воды күнэхсини иһэччэн, тохпутун, йодпутун восполняй дыаччын организм. Бу маннык үчүгэй свойстволаах гармония люкс продукция бар буолла. Ону таһынан самый-самый бомбический продукция диэн иммунолюкс. Иммунолюкс диэн буоллаҕына, аат этэр эбэй этэрин курдук иммунолюкс это иммуномодулятор диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына иммуномодулятор диэн ол эбэтэр туох иммунитет именно мощная күүһүрдэр. Кини именно предназначена для онкобольных и больных со СПИДом. Биһиэхэ сахабилбитигэр элбэх-элбэх онколорахтар благодаря бу иммунолюксу кыдьык олохторугар төннүннэ билэхпинэ албу тойдака аҥардас мин команда биһигэ полный онкологический графика көмөлөстүбүт. Хорохтор кыдьык түтүрдүлэр, хорохтор олохторун уһаттыбыт, хорохтор буллаана уже биһан хагаланыр онкологиялар уже первая стадиялары хос көрөнү көрөннөр диэн потому что биһиэхэ саха результат полный. Онтон үһүс төрдүс уже запущенный буоллаҕына, конечно, требуется время. Уже сылыһылынан иэхтэрин. Но даже үһүс төрдүс стадиялар мин команда бардаҕына билигин уже полноценный олоххо төннүбүт дьоннор бааллар. Хаста киһи бар. Ол иһин иммунолюкс хас биирдии киһиэхэ наада дьигинэн бу он кыгырыахтар кэрэ буолбатах уура. Би бары хас биирдии киһиэхэ эмиэ фактор риска диэн бар. Например, эбэлэрбит, эбэлэрбит, эһэлэрбит, хос эбэлэрбит хаһанар онкологиялары бүт буоллахтарына, ол программаны биһимиһин биһи буоллаҕа. Хаһан саһардахпытына ол онтука быһымана тахсан кэлиэҕин Ол иһин биһиги онну программалаахпытын билэ-билэбит холоро буман иммунолюксаны как профилактика сылга хотя бы биирдэ доруобай киһини иһиэхтээх дииллэр разработчиктар. Чтобы окуоҕан программаны ырастаан суох гынарын курдук гына генетически үлэлиир на генетическом уровне. Көрөҕөт бу маннык бу бу туохта бандардыгы. Это именно на генетическом уровне үлэлиир. Геммытыгар бар уже итинник туһаҕан наследственный ыарыылары программалары бу иммунолюксунан олох ырастаан хас биирдии суох гынан кэбиһиэххэ сөп дииллэр учуонайдар. Ол иһин бу маннык иммунолюкс курдук продукция вообще уникальный. Мин бэйэм биир көтүрэ, мамам биир көтүрээбит эдьиийэ бу хотуртааҕыта наһаа үчүгэй результат ылбыта. Онкологиялаах да кини ЖКТ-та саас уже манна кэлбитэ, Усуйаана олорор, манна кэлбитэ уонна уже манна сыт аһадьар буолан хаалбыта. Кини да буолунаагытан тахсар, утуйан тахсар, эмиэ хайын кэлэн эмиэ кырата олоро түспүтэ уонна балыыһаҕа киирэн химиотерапия бөҕөтө булбута уонна дойдутугар дьэ Майга барыахтаата. Барбыта һэ. Ол барарыгар дьэ мин оо кэпсээ да кэпсээ олох ман ылан баран бар диэммин ыыттаҕанчы. Онтон наана бальзам маны ылбыта, ылан баран барбыта, онтон тиийэн баран арай бүтэн хааллылар, онтон ыйытабын сотору-сотору хайа ийэһэ ийэһэ чаҕытту ийэһэ дьэрдуйан атын эдьиийдэр кытта ыйытабын буоллаа дии. Ону этэллэр, аа ийэһэ дьэрдииллэр. Хайдаҕый диибин, ону этэллэр. Балыыһаҕа бара сылдьыбыта манна, ону балыыһалар аналиһын көрөн бараннар, ол буллаана июньга этэ. Аналиһын көрөн бараннар туох диэбиттэр. Балыыһаҕа диэбиттэр уже хайытуунан да көмөлөөр көхсуга диэбиттэр. Короче, от нее отказались. Был депутатский ГР. Онтон дьымантыкаларын эрэ бу последнее спасение курдук иһэрдэх дьымантыкаларын диэн. Иһэн иһэн август ыйга кэлэн киирбит олохтоҕуна оҥостон баран отон таҕыста ойуурга сир астыы. Уонна күн ахсын хассырда тахсан баран киһи харадыла просто биэдиринэн сир астаан морошта балкон хомуйбут үһү. Хотуллаайы. Уонна буллааны биирдэ мунан хаалбыт үһү. Ол мунан хаалан дьонун били үһэттэн көрөөрү ханна эрэ манна өрүһү кыра уручуйуок баарын самостоятельно хайдаҕара туораабыт үһү хайдах туораабытын бары соһуйаллар сөп. Уонна туораан баран өссө хайаҕа тахсан үһэттэн көрүөм ханан хайдалларын диэн просто хам үһү тахсан олорор үһү. Дэлби хоппуттэр уонна этэллэр аася дэлби энергия онно хайа өттө тахсар буолбут ойуттан ойуттан август ыйга вообще киирэн дииллэр. Дэлби уже настырыанньаланан уже дэлби эниэлэнэн кыдьык күүсү бэйэбиттен уже маннык икки акастаабыттара туттаабата. Биир маннык икки аҥаар киирдиир. Биир коробка икки аҥаар илэтиир. Бэйэтэ специальный схемалаах. Схемалаах специально биир бастыйгыҥҥа биир, онтон иккини, онтон үһү, онтон төрдү, Пока что. Но компания вот на буолан саҥа биэс алта саҥа толбут буолан, представляй, дэннэрэ бу маннык биэс састаах оҕо. Биэс састаах оҕо олоҕун инникитигэр хайдаҕай? Просто маннык развитие бөҕө буолуллаҕа дии. Дьэ ол иһин улахан ыалы биһирээн испиккэ чыбалынар. Өссө биэни туох күүтэр бу компанияҕа диэбит курдук сөп. Ол иһин аны бу компания бытыгар биир өссө саҥа продукция тахсан эрэллэр. Эмиэ по секрету дьиҥинэн наһаа күүскэ тарҕатыгытынан уже анонстаахпыттара. Туох тахсан эрэр? Коктейль для похудения тахсан эрэр. На основе Павлов спрея, спаскайдар диэннэрэ тохпа тохпа страняшку наконец-то дьэ уонна буллаана туох тахсан эрэр омега-3, омега-6, омега-9 диэн билэн манна билэн аны тахсан эрэр ничего зубка постоянно сөп биһиэхэ бриллиантовыйдар уже боруобалта биэрбиттэрэ онтон ой икки продукция тахсан эрэр онтон постепенно сыл ахсын иккилии үстүү продукция тахсан турар тахсан турар наһаа үчүгэй саҥаттан саҥа придумайдаан иһиллэр бу чисто потом Павлов спрей базатыгар ол иһин бу Павлов спрей базатын толору ханнык продукцияны дьиҥнээхтии холестерин куһаҕан холестерины уровенин түһэрэр буоллаҕына ол сердечно-сосудистая диэн олох үчүгэй уже бэйэтин исследованиелар биллэрдээх продукция дии ол иһин бу продукция барыта на основе этого Павлов спрея самый-самый уникальный оннары тоҕо да хаан бастаан кэлбит дьоннор ыйыталлара диэбиттэн Эчи компания нэһэрдэхпэттэ дииллэр. А кинилэр оннук паар ээ диэн туора кэпсиэхэ баттана диэн. Он говорит именно, биһиэнэ вообще уникальный, потому что на основе Павлов спрея. Маннык Павлов спрей, ханнык да компания суох. Павлов спрей диэн түгүйдьитэххэ, это коэнзим Q10, фермент молодости манныга, тот секрет бардамыннага. Уонна холобур атын компания сиддэххэтинэ ийэхэ, например, хараххытыгар тууралааннахына, бу хараххытыгар, бу сүһүөххүтүгэр, бу сүрэххитигэр, бу сустааххытыгар туспа-туспа биэриэхтэрэ барытын дии. Оннук гыналлар Ага. Биһиэхэҕэ бу кэрэ бутылочкаҕа сразу 12 система киһи органа чисто барыта бу иккэрэ бутылочкаттан полностью постепенно постепенно көмөн киирэр. Эмиэ ханнык эрэ ыарыыга көмөлөөр, ханнык эрэ көмөлөспөт буолбатах. Туохпах бу организмнар барытыгар кини олох организмы төттөрү чөлүгэр түһэрэн, төттөрү саморегуляция организма диэни восстанавливайда айылҕаттан бэриллибит организмы бэйэтэ бэйэтин управляйдыыр кыаҕын төттөрү чөлүгэр түһэрэр. Оччоҕуна былаана бile айылҕаттан дьиҥ онну бэрилиннэҕэ биһиэхэ организм дьиҥ хөккө дэлиэхтээх оны би сыыһа образ биле сыыһа олороммут сыыһа аһааммыт сыыһа олоҕуллан неправильный образ жизни олороммут деген барын ыһан кэбиһэммит араас ыарыы үөскүүлэр буоллаа ол онтукаттан барытын ыраахтан төттөрү чөлүгэр түһэр. Оччо организм бу дьүсөп күнүнэн киирэн бартаҕына бу туох баар ыарыы барыта дьиҥнэн суох буолуохтаах. Киһи организм онну үлэлиэхтээх. Ону би саморегуляциябытын ыһан кэбиһэммит. Сыыһа образ жизни буолан, бүгүн утуйбакка, сүгүн сыыһа куһааннык аһааммыт, бүгүн барытын дэлби ыһаан-ыһаан дэлби дэлби манна хайаан-хайаан ити араас ыарыы бөҕөтө буолан киирэн барабыт. Дэлби уойан, быарбыт иһин барытын нагрузкаланан киирэн баран, ыарыы үөскээн киирэн барар буоллаҕа ити. Ити механизмын төттөрү восстановление гынар свойстволаах репродукция. Дьиҥинэн эттэххэ наһаа-наһаа боростуой. Туох да киһи маннык боростуойдук быһаартахха буолбут Моча эн маркетинг кэпсэххэ баара буоллаххытына, өссө шүтисиэххитин баара буоллаххытына би офиспытыгар наһаа школа здоровья бэйбит быраастартаахпыт. Эндокринолог быраастаахпыт, наһаа терапевт быраастаахпыт, детский врачтар бааллар, укуду врач баар. Компаниябытыгар араас профессордар бааллар, медицинских наук, онкологтар, баллар сек олор бары хайаан турандар наһаа школа бөтүн оҥороллор. Онлайн даҕаны буолаллар, офиспытыгар да буолаллар. Онно более подробно кэлэммит өссө бу продукция киһи организмыгар хайдах үлэлиирин холура билиэххэ сөп. Онтон плавно холура бу компаниябыт наһаа үчүгэй дохуот биэрэр бэйэм примербин кэпсээн Наһаа үчүгэй дохуот биэрэр. Бу дохуоду холура хайдах ылыахха сөбүй? Эмиэ опять же холура наһаа ким наһаа күүскэ түргэнник үчүгэй дохуокка тахсан баҕарар? Бар баҕараахта. Новичоктар баҕараахта дохуокка тахсыаххытын? Чтобы убедить. Да? Продукцияны кэпсииргин да? Да, сетевой диэн Биллэрди. Просто Көргөрө маннык. Биһи маны маркетингистен баран санаға болар сөп. Биһи компаниябытыгар холобура, например, мин национальный экзамен ылыппын баҕарабын. Диэтэххитинэ эһиги сатаан киирбэккит. Тоҕо диэтэххэ биһиэхэ барыта пакетынан болар. Аан бастакы хаммай кыра пакет биһиэхэ. Алта алта тыһыынчалаах диэн пакет бар. Бары кармаҥҥытын көрө олоробут ки. 12 тыһыынчалаах диэн пакет бар. Ким ханныгынан киириэхпин сөбүй диэҥҥи толкуйдан олорум. 24 тыһыынчалаах диэн пакет, 48 тыһыынчалаах диэн пакет, уонна 12 тыһыынчалаах диэн пакет бар. Хааммай улахан пакеппыт бу. Биһи компаниябытыгар бары туохпутугар телефоммутугар приложениялаахпыт. Ол приложениеға полностью барыта прозрачно көстөр бизнес. Ким да кими даҕаны хатаҕалбыннар диэбит курдук. Бу манна баллаҕана ол приложениебытыгар барыта PV-нан көрдөрүллэр. PV диэн биһиги компаниябыт единица измерения болар. Биир PV биһиэхэ тэҥнэһэр тёдалик какой-то. Ол эбэтэр кабинеппытыгар булаакка сэрэ PV хамнасканан түспүтүн эһиги барыта тёдалик киэдэ уллээниэ. Очоно хаччы болон тахсар. Бу пакеттарынан ким ханнык пакетинэн киирэн баҕарда? Бу манан ки алта тыһыынчалаанан киирдэххитинэ, просто потребители, бабушкалар киирэллэр. Мен кылыр бэйэ бэйэ ылан иһиэмин диэбит дьоннор киирэллэр. Обычно маннык бабушкалар кэллэхтэр линдияччи, мен бэйэм иһиэм бэйэ бэйэ линдияччилэр дии. Ону таманан киириэхтэрин сөп. Но кинилэргэ компания шанс биэрэр, тохтуу түөн баран өссө биир 6 тыһыынчаны эбэн бараннар уже активный партнер болан хаалыахтарын сөп. Бу просто-просто клиент диэн киһи буолар сөп. Бу мантан активный партнер, бу манна холобура уже 12 тыһыынча это бизнесовый пакет, то есть бу 12 тыһыынча пакеттен киирдэххэ уже хаччы туран киирэн барар, хаччы мана зарабатывать киирэн барар. Бу 6 тыһыынчалаах пакетка биир эрэ вид дохода доступный. Рекрут бонус эрэ доступный, 12 тыһыынчалаах пакеттан аҕалан 7 видов дохода компания берет. Компания бытыгар сетте вид дохода бар. 7 видов дохода. Это вид дохода. Первый вид дохода – это рекрут бонус. Рекрут бонус чем тугу билэрэ? Бонус за приглашение. Киһини рекрутирование диэн буолар. Бонус за приглашение. Эһиги 12 тыһыынчанан киһи бэйэҕит регистрацияланныгыт. Бутураҕыт. Вы уже регистрацияны аастыгыт, подругатын ыҥырдыгыт. Сразу моментально бу 12 тыһыынчалаах пакетынан ыҥырдаххытына эһиэхэҕэ 1000 610 кабинеккытыгар моментально кэлэн түһэр. Хаһан нэдиэлэ бүтэрин до ый бүтэрин күппэккит. Бүгүн регистрацияланна бүгүн кошелеккутугар кэлэн түһэр. Бу 12-лээх пакетынан киирдэҕинэ. Арай ким эрэ ыҥырбыккыт бу киһи буллаҕына иммунолюкс ылыан баҕарда, эбэтэр Павлов спрей ылыан баҕарда, ол бу продукциялар биһиэхэ бу 24 тыһыынчалаах пакетынан кэлэллэр. 24 тыһыынчалаах пакетынан ким эрэ ыҥырдыгыт, эһиэхэ моментально 3360 сразу кэлэн түстэ. Рекрут бонус. Баҕар ким эрэ чуотанан астыанчалаах пакетынан киириэн сөп. Онно дьэбиэ хатталаах. Нанабай замылар, смартлар хас эрэ хас эрэ зубной пасталар, хас эрэ баҕар иммунолюкс ылыа, барытын эбэ-эбэбэн чуотанан астыан чоҥуран таһаардаҕына, бу биир киһи анныгытыгар чуотанан астаанан киирдэҕинэ, эһиэхэ моментально 6 тыһыынча 7 мөһөх 80 рекрут бонус кэлэр. Только за приглашение, за то, что эйгени ырбыккытыгай. Онтон кайра киһи миндеребин оҕолоробун, мен кылыйпах продукция надо ведь. Миндерих баҕарабын, төттөрү таарыматтан ыллардаллар эрэ була мен хет туни кытанчаларынан кииребин диэх. Киирде, кииреллер айманна дьоннор. Эһиэхэ сразу эйэҥир киирик болар. Моментально 10 тыһыынча 80 рекрут бонус кэлэн түспүт. Представляете, аңара арай хет туни кытанчалааҕынан эһиги 10 киһини ыҥыр. 100 тыһыынча 8 мөһөх уже эһиэхэҕэ аҥардас бастакы видтан кэлэн түстэ. Эйэх өссө даҕаны алта вид дохода бар. Ол иһин холо эт тони кытыанчалаах пакетынан үлэлиир кыргыттар манна болса хамнастаналлар. Онно үлэлиир кыргыттар бааллар. Эт тони кытыанчалааҕынан сөп. Иккиһинэн двойной рекрут бонус диэн бар. Двойной рекрут бонус. Ол эбэтэр бу эһэҥир подруга турар. Кини кэпсээбиппит немес иһиттэ сөбүлээтэ мен хаччыгынаат диэбин мен үлэлиэхпин баҕарабын диэбит. Кини ыҥырда бу. Бу уже кини ыҥырда. Кини киһитэ бу ыҥырда. Кини хабейтигэр бу тыһыынчалта мөҕө уон кэлэн түһүө буллаҕа диэбиттэр. Онтон эһиэхэ эһиги эстээччи буолаҕыт. Бу кини киһини ыҥырбытын иһин, бу киһиттэн эһиэхэ 6 мөһөөк тиийэн кэлэр. Ол эбэтэр бу кини эй подругатын активнайдык киһи боҕутун ыҥыран киирэн бардым баҕа 10 киһини ыҥырыа баҕа 20 киһини ыҥырыа хас биирдии киһини ыҥырдаҕын ахсын 6 мөһөөк кини кэлэн түһэ турар түһэ турар түһэ турар. Представляй даҥ онно биир подруга активный подругаҕыт соҕотох эрэ буолбатах. Бары активный буоллуннар эрэ. Бары хаччыга баҕараллар, бары үлэлиэхтииллэр. Кинилэр ыҥыртаабыт дьонноруттан барыларыттан хас биирдии киһини ыҥырдахтарын аайы эһиэхэҕэ вышестоящийга 6 мөһөөк тоник кини кэлэн түһэ турар. Как снежный ком просто кэлэн түһэ турар, түһэ турар, түһэ турар. Оннук үчүгэй рекрут бонустаах бэйэ компания. Өйдөнөр бу доходтуону? Өйдөннө Ага. Третий вид дохода биһиэхэ туох диэн? Чек от чека диэн. Чек от чека диэн Ну, само название имеет в себя этин. Чек мы получаем от чека другого человека. Ол эбэтэр бу подруга тэрин диэн кэлбит. Бу подруга чөлелен киһи боҕутун ыҥыран, уже бэйдэ туспа командаланна, уже хамнас катаста. Бу кини хамнаһыттан эһиги вышестоящий спонсор буолагыт быһыытынан кини нэдиэлэсэн хамнас ыллаҕын аайы эһиэхэҕэ кини хамнаһыттан 10 бырыһыан кэлэн түһэр. 10 бырыһыан. Представляете, эрэ бу кини буотаха буотах. Бу подругалар бар үлэлииллэр. Кини үлэлээтэ, кини эмиэ хамнастанна, кини эмиэ хамнастанна, бу дьоннорун ырбыт киһитэ эмиэ манан хамнастанна, бу кини киһини ыҥырда эмиэ хамнастанна. Бары хамнас тоҕо таҕыстылар, барыларыттан, үс глубинаттан, эһиэхэ барыларыттан уонну бырыһыан кини хамнастарыттан кэлэн түһэ турар. Ону чек от чека диэн ааттыыллар. Бу автоматически кэлэр. Наһаа үчүгэй хамнас Бу маннаттан холобура биһиэхэ маннык диэн суох Дьэ бүгүн рекрут бонус оҥоробаттыын, дьоннор ыҥырыам. Ясын чек от чеканан дьарыктаныам, өлүүнү командный диэн буолбатах биһиэхэ араасы. Биһиэхэ биир движение оҥордубут эрэ, семь видов дохода бары хамсаан кэлэллэр. Бары автоматом маннык үлэлээн кэлэллэр. Ол иһин наһаа үчүгэй бу. Чек от чека оҥорорбат туттаҕына. Бу биир рекрут бонус оҥортохпутуна, туох баар движение барыта маннык хамсанан кэлэр. Уонна барыттан түөр командный бонус, рекрут бонус, двойной рекрут диэн кэлэр, чек от чека кэлиэссе командный бонус кэлиэҕэ. Һэп улин чек от чека туохтан тутулуктааҕый? Эһиги бэйэҕит анныгытыгар тэһэннэнэн бар активный партнердардааххыт, ол эбэтэр хамнаска тахсыбыт. Ол онтон бу чек от чека улахан буолла. Ол иһин биһиги манна тэһэннэн дьоннорбутун бу командабыт дьоннорун барыларын активно актив активный гына барыларын хамнаска таараатыбыт. Киһи барыта хамнаска таҕыстаҕына, биллэн турар, бары чек тутулаатар буоллаҕа иһэр. Ол иһин биһи барыларын үөрэттэн, такайан, маннык гыннаххына маннык, дьоно маннык рекруттуугун диэн барытын көрдөрөн биэрэн, үөрэтэн-үөрэтэн барыларын туох хамнаска таһааран бу чек от чеканы эмиэ ылар буоллахпыт. Хеп ол иһин биһиги интэриэстээхпит, хас биирдии киһи интэриэстээх. Төрдүһүнэн командный бонус диэн бар. Ну, командный бонус диэн эмиэ бэйэтэ команда. Бу биир да киһинээн киллэрбит буол, икки да киһилээх буол, эйиэхэ уже бэйэҥ командаланан хаалар. Биэс да киһилээх буол, биир командный бонустар. Активный партнер статус баар бу. 12 тыһыынчанан киирбит киһи. Нэдиэлэтээҕи хамнаһа 4-5 тыһыынчаны хас нэдиэлэ ахсын ылыаҕын сөп. Активный партнер эрэ буолар. Биир киһилээх буолуҥ эрэ сразу 4-5 тыһыынча хамнаһы Но манна бу рекорд буолуҥ өссө киирбэккэ сылдьар. Мантыгар отдельно кэлэр. Командный бонус бу төрдүс дохода. 4-5 тыһыынчаны ылаҕын, ол эбэтэр ыйга эн уже 100 тыһыынча хамнаһы ылар кыахтааххын. Будучи только активным партнером. 100 тыһыынча диэн уже дополнительный доход наращиваттар. Ага. Активный партнер буолан баран эн биэс киһини киллэрдиҥ бэйэҥ анныгар. Эн уже менеджер буолан хааллын. Биэс киһилээх буолан уже менеджер э? Менеджер бу киһи биһи компаниябытыгар 104, 105 тыһыынчаны нэдиэлэ ахсын ылар кыахтаах. Только от командного бонуса. Манна бу чек от чека киирбэккэ сылдьар. Двойной рекрут киирбэккэ сылдьар, бу эмиэ киирбэккэ. Вот отдельно. Бу аҥардас мантан эрэ киирбэт. Мантан уже ыйдааҕы уже 100 тыһыынча буоллаҕа дии. Наһаа үчүгэй хамнас дии 100 тыһыынча. Баар бу аттыгар биэс эрэ киһилээх. Биэс эрэ киһини күтүбүн үлэлиир үлэ төлөрүтээһин чэҥнээн уже ыйга 100 тыһыынча хамнаһы тутун сөп. Манна үчүгэй дохуоттаах компанияны көрбүттэр. Туох диэн? Алтан көрүҥнэрэ бу биэс киһилээх киһитин дии. Менеджер. Бу биэс киһи бары биэс киһини киллэрдэхтэринэ бронзовый директор буолар. Исти. Анны төдүр бэбиэстии баар буолар уже бронзовый директор буолар. Бронзовый директор баар эппитин. Я хас киһиппини? 63 тыһыынчаны банна меним сыгам киирэн минелер бу Быыппын эппэтэхтэр була киирбэтэх Бу 63 тыһыынчаны нэдиэлэ айылдын бронзовый буол диэбиттэрин мин биир нэдиэлэнэн булбут. Вот аны бар уже ман бачча бар буоллаҕа дии. Оччоҕуна ыйдааҕы дохуоппут уже 210 тыһыынча буолуо. Вообще үчүгэй дии. Анныгы үп эбиисэрэ киһилээххэ. Ол эрэ дьонноргут ыныртаман кэпсии-кэпсии үлэлии-үлэлии үчүгэй байтариллаҥҥыт нэдиэлэҕэ 63 тыһыынчаны ылыаххытын сөп. Вообще үчүгэй дии. Серебряный директор бу 105 киһи анныгытыгар бары биэс киһини киллэртэхтэринэ, ол эбэтэр 125 киһи баар буоллаҕына, эһиги нэдиэлэтэ хамнаскыт 105 тыһыынчаны ылыаххытын сөп. Көрүҥнэрэ уже 400-500 тыһыынча хамнастанар. Бу маннык хамнастанар кыахтааххыт диэн олох серебряный буоллун даһассымыттан бачча хаччы маннык мэ түһүтүрэ буолбата именно дьоннор билэр бу хамнаска тиийиэххитин сөп. Мин да мин бриллиантовый директор. Саас-сааһынан баран. Серебряный директор, онтон буллаана золотой директор кэлэрсэ. Золотой директор нэдиэлэтээҕи хамнаа 168 тыһыынчаны ылыаҕын сөп. Ол эбэтэр ыйдааҕы хамнаа уже хас буоларый? Хетте сүүс игина сүүс тыһыынча буолар буоллаҕа дии. Бриллиантовый директор бу мин курдук статустаах киһи. Нэдиэлэтээҕи хамнаа 298 тыһыынча буолуоҕун сөп. Ол аата уже мөлүйүөн буолар. Мөлүйүөн тахса барар. Бу маннык үчүгэй хамнаһы ханнык компания эйиэхэ төлүүр? Просто бөхчө бөхчө ылар эба. Олох манна хомуйар диир. Бу мана кэпсээбитим туурас явно туурас сыа кэпсиир. Бу кэпсиир булаа диэн манна манна. Бу тамы чэпчэки буолар кыаҕа бу явно что-то тут не то диэн аабытым. Ол маннык чэпчэки буолар кыаҕа бу диэн аабытым. Дьэ ютубу мини иттэ. Ол онтон кыжык күбэ таманнык эбит ол иһин. Ол иһин бу компания кэлбит дьоннор бары үчүгэй баайы хамнаска тахсан, элбэх элбэх киһи бу саха иһигэр кулатан хамнаска дьылы. Конечно, ровно бу все по потолку не упаттара буолугунан баран, тем не менее үчүгэй хамнаска тахса тураган, тахса тураган, тахса тураган. Маннык үчүгэй бу маннык бу командный бонус маннык буолар. Онтон ман хопту быйдыңыр дит. За скорость диэн бар диэтин дии. Скорость диэн ол эбэтэр буоллаҕына наһаа түргэнник амбициозный баайты просто эмнериһэр бриллиантовый директор бу кыра временно буолабын диэн сыл-сыл туруорунан баран наһаа түргэнник барар кыргыттар бааллар. Ол кыргыттар курдук үлэлиир буоллаххытына манна за скорость диэн премия атыксия көрдүсү. За развитие команды диэбит курдук сен бизнесы диэн. Манна серебряный директор статуска тиийбитэ менеджер то есть. Менеджер буоллаҕына биэс киһи менеджер буолаан диэн. Менеджер статустан серебряный директор статуһугар дылы түөрт ый иһигэр таҕыстаххына, компания эйиэхэ Теодор Никитовичны единовременно премия биэрэр. Уонна менеджер статуһуттан анныгар биэс киһилээххин. Золотой директорга дылы тоҕус ый иһигэр тахсыбыт буоллаххына, 14 тыһыынчаны компания эйиэхэ эмиэ премия биэрэр. Уже бэйбэйис тул кэпсэтинди. Ага. Алтыс вид дохода туох это активность диэн бар, за активность диэн бар. Бу активность диэн холобура сыалай манна олох школа барар сөп. Бу улахан баай тема, но мы именно вкратце тема. Атын компанияда, например, тиийдэххитинэ эйиэхэ этэллэр. Регистрацияланныгыт кэлэр ыйтан бу уже звоннуллар диэ. Ээ, покупкаан кэлэн гын оҥор, этэ оҥоруохтааххын, стоп илиинэри этэ оҥоруохтааххын. Уон хас эрэ тыһыынча дииллэр Кинилэр бүтүннэ звонна да звонна, звонна да звонна буолла дии. Биһиэхэ эмиэ оннук баар, ол гынан биһиэнэ аттын. Эһэх банна же компания вот эмиэ опять же навстречу барар сөп. 16 000 аҕыс мөһө хамнаска тахсыбыт эрэ буоллаххына, компания эйигиттэн активность требует. Ыйга биирдэ 50 PV. 50 PV это один набор на год. Бу хамнаска тахса илик буоллаххына, компания эйиэхэ возможность биэрэр үчүгэйдик атаҕар турдун, үчүгэйдик хамнаска таҕыстын диэн сөп. Ол хамнаска тахсар хамна ким да активность оҥор, кэлэҥҥин обязательно покупкаҕын оҥор, оччоҕуна хамнаһын кэлиэ буолар, индии ким да куттаабат опять же эйиэхэ навстречу барар компания сөп. Ол иһин 16 тыһыынча мөһөөххө хамнаска киирбит дьоннор 50 PV активность оҥороллор. Вот би бары хими продукция не буолла Ол иһин активность би тамааппытына буолла буолар. Хэттис вид дохода, последний вид дохода туох диэн бар. Лидершип диэн. Бу самый-самый үрдүк доход манна буоллаана самый улахан глобальный директор диэн статуспут бу компания самый статус болуса. Бу статуска тиийбиттерге компания улахан денежный премия берер. Ол денежный премия сумматын биһиги билбэппит Потому что ол глобальный директор буолбут күнүгэр мировой товарооборот хаһыммыт төһө буоларын биһиги булар биһиги. Мировой товарообороттан биле хас эле бырыһыанын биир бырыһыанын дуу хаһын дуу биэрэллэр денежный премия улахан премияҕа тиксэллэрсэ. Ол иһин лидершипка билин саха международный компания үрдүнэн билиги үс глобальный директор бар. Компания Саха сиригэр биир түөрт бриллиантовый директор бар. Бары постепенно онно баран элбэхпит. Хаһан эрэ тиийиэхпит. Ол иһин холобура бу маннык үчүгэй маркетинг план именно туохха айан таһаарбыттар разработчиктар дии. Он уникальный. Путешествие. Путешествие это Самый-самый дьон бар тахайыр баҕалар туох диэн бар. Вид дохода эмиэ туох диэн бар. Путешествие диэн бар. Путешествие. Бу путешествие хас Путешествие. Серебряный директор буоллахпытына, бастаан активный партнер этибит онтон менеджер, онтон бронзовый директор, онтон серебряный директор буоллахпытына, компания биһигини бесплатной путевкой в теплые края. Путевка берет. Серебряный директорга хас киһи бар буолтаайытын сүүс бэбиэски. Бар буоллаҕына эһикки бесплатной путевкой в теплые края компания олох просто босхо тоқутун тоқутун бар күнтө түш. Снежана, серебро булдуң это, да? Зарян. Пока бронза. Бронза, да. Чулар болуйт. Чуга, чуга. Вот. Манна активно дүкүлелиир бирүле диһаттырки серебро, серебро активнее. Ана компания вот манна возможность берер. Холобура, киһи бар таатан дьонуҥа баккамалла, киһи бар баби на күскэ активный бол баккамалла. Чонно даже бэйэлэрин покупкаларынан бу бэйэлэр дурдулар, хас сырыайынар бэйэлэрэ кэлэн атылаан истэхтэрэ саҥаттан саҥа место ылдан иһэрсэр. Манныкынна бэйэлэрин туруораннар, бэйэлэрин чугас дьоннорун, маннык туруоран туран. Серебряный буолан тахсаллар. Компания вот оно поппа. Оннук дьоннор бааллар. Оны компания поппа. Оны онну гыммакка тире. Тоже возможно сфере. Болор. Тугу не сорок дьоннор Биһиэхэ ради путешествия кэлэр дьоннор эмиэ бааллар сөп. Аха, уонна бile бэйэлэрин контракт кэллэхтэринэ заказтарынан контракт контракт буолан иһэр буоллаҕа Атын компания тиийдэххэ биир эрэ номер биэрэллэр, каждый раз ол номергэ киирии атыылаһаллар дии. Манна була хас атыыластахпыт аайы хаһаттаҕына миэстэ ылыллар. Ол миэстэлэр аайы видимо стратегически туруоран туруоран сиэрин где-то буолан тахсаллар. Компания буну даҕаны буолуохха сөп. Потому что это тоже возможность. Не все же люди сильные бывают. А то баччалары не баллар. Ону только дьоннор контрактатын хайаан это сильно болуп пожалуйста. Вот, маннык үчүгэй киһиэхэ барбыт олох дьиҥнээх киһиэхэ утары кэлэр, утары тух-тух-тух хааччаҕы үөскэт Үчүгэй маркетинг Наһаа үчүгэй бары кэпсииллэрэ. Онон презентация олох ыдьыҥ, ыдьыҥ, ыдьыҥ. Эһиги оннук хардылааҥҥыт баҕаҕытын толороҕут. Хас хардыы, хас офиска кэллэххэ да аайы эһигини Куйааргын көрө эрэ. Оо, бу киһи наада кыһаллар эбит. Чэ, мин кини олоҕу изобилия олоон диэн иһэн диэн. Олох үчүгэй олох куттаныма. Совершенно бу олох наһаа түргэнди, бириэмэ наһаа түргэн. Оо, дьэ, чэ, ким юхан барбаппын арды турар деп орган кини олох чугуна да олох тубар. А, эти ол тасни, чого көстөни. Звезда, зажигайте, как звезды. Олоххун бэҕэ оҥоробут. Сөп? Онно оҥорорго бу шанс бу баар. Ол просто маны тохтохторай. Global Trend – это ваша страна счастья, любви и сбывшихся мечт. Онон кытаатын мин буолабын компанияҕа иккитинчи уон тоҕус сылга кэлбитим. Түөрт аҥаар чааска хаста Ледовый дворец муостатын уйардым. Оннук иэскэ киһи хаалбыт. Ытыы барар этим. Билигин кэпсии турабын, неужели у меня такая жизнь была до? Global Trend. Ол иһин Global Trend кэлбиккин олоҕо до и после уларыйар. Оны иһин билигин истиҥ эрэ көр. Олох бэҕэтэ заложи гын. Уонна сүрэхпитигэр кэлэр. Эти шаги мы за вас сделали. Толкуйдаама хайаама. Ол толкуйдаама. Онно бу дьонун иэскэн көстөн таҕыстым. Оҕобор Питергэ квартира ылым. Ол түөрт аҥаар чаас кытыытыгар хаҥаҕын иһэр киһи. Питергэ хаана квартира ылан хаҥаабыта. Уп Бу барыта глобал тренд. Бу манна туох баар барыта үчүгэй барыта манна бар. Доруобуйа, духовность өттүгэр киһи да бар бар. Киһи негатива ханан да уох буолар. Сырдыгынан сычаайаан дьон буолар. Көрүҥ эрэ, уонна мин первая линия бу Фатиманы ырдаамын дии. Кини миһин куота барда. Дай мой директор. Спонсора золотой. Ол аата киһиттэн барыта тутулуктаах. Эбэппэ ыҥырбыт киһибититтэн эр куота барыаххытын сөп. Это все в ваших руках, өйгүтүгэр, сүрэххитигэр. Сөп? Уонна буоллаҕына, тух диир гынабыный, в общем, бу манна тутуһан сылдьып спонсоргытын доставайте. Спонсоргыт оччоҕуна эһи бааргытын билиэҕэ. Эһи активностькытын көрөн, эһитик толук бииргэ сылдьар үлэсиһиэ, көмөлөһүө. Сөп? Миэхэ булааны бастакы линия хүрбэ биэс киһи баар. Бастакы линия. Хүрбэ биэс эрэ киһини ыларбытым. Билигин кабинеппын арыйан көрдөрдөхпүнэ, миэхэ анныбар билигин 120 тыһыынча киһи баар. Бу 120 тыһыынча киһини хантан билиэхпиний? Ити барыта сеть. Сетевой бизнес, олох будущее. Ол иһин маҕаһыыннар аһыллаллар. Пятерочка, Таймай, полная это сеть по всему миру. Вот, это сеть. Онон кытаатын аан дойдуга олох ааппыт иҥири туох дииллэрий таҕыстын олох просто тутуспутунан бу глобал тренд саха компания саха компания саха командата олох күүстээхтик олох аан дойдуга ааттанны уонна бары бу биһиги үтүөнү оҥоробут бу биһиги дьоҥҥо бу киһиэхэ бу кини дьиэ кэргэнигэр бу кини табаарыстарыгар бу кини эйгэтигэр доруобуйаны уунан биэрэбит бу киһиэхэ үчүгэй олоҕу уунан биэрэбит барыта баар бу манна би компаниябытыгар онон кытаатын барытын илиигитигэр ылынан туох бааргытын барытын дьаһайын бу именно олох творите здесь уонна барыгытын эһэтини биһиги эҕэрдэлиибит бу күҥҥэ кэлбиккитигэр бу бастаан кэлбит дьоннорго нөрүөн нөргүй пожалуйста биитин кибити олун кини кытта алтыспытын дии билсэн фотография наһаа үчүгэй акция онон биһиги олох Зинаидабытыгар эрэли кытта бу унабыт сертификаты маны үчүгэй баады олох уонна бу бу запись барытын угур буолуохтаах. Чэ, Билигин маннык гыныаххайын. Хас мероприятие аайы бу улахан лидердэр билэллэр инник то девизтаахпытын дии. Онтон бу саҥа кэлбит дьоннор билигин дьэ эһиги будете свидетелями первых шагов ваших. Хас мероприятие биһиги маннык видео оҥоробут. Мин спонсорым Людмила Таркова. Ону үөрүүлээх күнэ буолбута. Ону туох диэн гынабын? Үөрүн эрэ кыраттан. Кыра оҕо да ытыырыттан, киһи киһилээх буоларыттан тасаҕар ким эрэ Үөрүн эрэ кыраттан, чычаах ырыатын истэриттэн тумаҥҥа тахсан хааларыттан. Бу сиргэ күн аайы бааргыттан, үөрүн эрэ кыраттан. И Людмиле Булдакову я хочу позвать сюда. Это выращенные ею цветы. Хамай-хамай активный партнерым. Кини фронтовый директор был. Кини уже, а он писал. 3 сентября, город Якутск. И мы создаем бренд Global Trend! Молодец.